بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 95-гӀа суннат ду. Шайх РагӀибас кху жайни чохь хьахош 354 суннат дендарх лаьцна яздина жайна ду хӀара. ХӀинца кху хьахош дерг سنة الذبح بعد صلاة العيد. Вай гӀурбан урс хьокхуш беш болу болх буй. Иза ламаз, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа дан дезаш хилар и билгалдо кху тӀехь. Дала субхьанаху ва таӀала кеп-кепара Ӏибадатчу сийний зуьйш ду боху вай. ТӀаккха и Ӏибадаташ тӀетовш ду хьуна боху, على اليقين, вай тешар дуй, вай ийман тӀетовш дуй уьш, في أنها من عند الله سبحانه وتعالى. АллахӀ Делера уьш ду-кх аьлла, вай цунах тешаш хилар тӀедоьгӀна ду боху и Ӏибадаташ. ТӀаккха цундела и Ӏибадаташ дан деза вай боху. Пайхамар, Дала субхьанаху ва таӀала цуьнан ма-лаъара, тӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна уьш хьеха ма-хьеггара дан деза вай боху и Ӏибадат. Далла герга дан гӀерташ вай деш долу муьлхха хӀума а, Далла ма-лаари, элчано, Ӏалайхиссалам, вайна хьеха ма-хьеггара дан деза боху. ТӀаккха Дала Къуръан чохь аьлла а долу дела: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Нагахь ахь пайхамар, Дала боху, субхьанаху ва таӀала, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь цаьрга дӀаала боху: нагахь шу делахь АллахӀ везаш, فاتبعوني, шена тӀаьхьадаза боху, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, يحببكم الله, тӀаккха шу АллахӀана дезар ду шуна, ويغفر لكم ذنوبكم, шу къинош Дала, субхьанаху ва таӀала, гечдийр ду шуна. Иштта иза элчан суннатех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дара хьуна боху: أن يذبح أضحية عيد الأضحى بعد الصلاة وليس قبلها. Цуьнан суннатех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дара гӀурбан урс хьакхар, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа, цул хьалха доцуш. ТӀаккха Барра ибн Ӏазибс дийцина хьадис даладо кхо, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا أن نصلي. ХӀокху дийнахь, ай, оцу гӀурбан урс хьокхучу дийнахь, дуьххьара вай долош дерг хӀун ду хьуна, вай долош дерг хӀун ду хьуна аьлчи, ламаз дар ду аьлла цо. ثم نرجع فننحر. ТӀаккха вай юха а доьрзий, вай урс хьокхур ду аьлла цо. Ай, гӀурбан юьйш йолу хӀуманна, цуьнан урс хьокхур ду боху. من فعله, и болх бинчо, فقد أصاب سنتنا. Вай суннат кхочушди цо боху цо. Нагахь оцу кепара ахь и доккху, тӀаккха элчан сунната, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан тӀе нисвелла хуьлу хьо боху. ومن ذبح قبل, амма цул хьалха ахь урс хьакхахь, ай, Ӏийд ламаз дале, нагахь урс хьаькхна ахь хилахь, فإنما هو لحم قدمه لأهله. Иза шен цӀийнан охӀлана цо хьалха диллина жижиг ду хьуна и боху. ليس من النسك في شيء. Нусуках цхьа а хӀума дац хьуна цу юкъахь боху цо. Нусука лууш дерг и гӀурбан юьйш йолу забихьат юй, и урс хьокхуш йолу хӀума, гӀурбан юьйш йолу хӀуманах цхьа а хӀума дац хьуна цунах боху цо. ТӀаккха Абу Бурда ибну Нияр бохуш верг хьалагӀеттира боху. ХӀара хьадис дийцина волу Барра бохучунна ненош ву аьлла хьахийна ду иза. Кхечу риваятехь билгалдина ду иза. Цо хьалагӀеттина элира боху: وقد ذبح. И урс хьаькхна вара боху. Ай, урс хьаькхна веллера и. فقال, цо элира боху: إن عندي جذعة. Шен газа яра аьлла цо. Стегаза юй, иза яра шен. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цуьнга боху: اذبحها ولن تجزي عن أحد بعدك. Урс хьакха цуьнан, ай, оцу газан урс хьакха ахьа, хьол тӀаьхьа цхьанне мегар йолуш яц хьуна, аьлла цо. И жазаӀ бохуш ерг, лууш ерг хӀун ду хьуна аьлча, и жазаӀ бохуш дерг, и дашо цхьа уьстагӀий, УьстагӀа аьлча, юьйш йолу хьайба юй, оцу хьайбана цхьана куьцана сипат луш дош ду боху иза. Ӏарбий маттахь. Лууш дерг хӀун ду цунах, шариӀатехь газа ши шо кхаьчча хила езаш ю-кх ШафиӀи мазхӀабехь юьйш йолу. ТӀаккха цул хьалхара йолуш йолу, и урс хьакха билгалйина йолуш йолу хенаш юй, оцул хьалха, оцул хенан кӀезиг йолуш йолчунах олу и. И хан кхачаза йолчунах и жазаӀа олу. ТӀаккха шен иштта и газара аьлла цо, и кхачаза йолуш йолу. Эцунна ша урс хьокхур дара аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалам, эцунна урс хьакъахьа, кхечу риваятехь билгалдина ду иза цхьа хьал, куц хӀума дика долуш, шен дегӀан хьал дика долуш газа хилла аьлла, хьахийна ю иза. Хан кхаьчча йолу шиннел а гӀоле ю шен и газа аьлла хьахийнера боху цо, иза Барраас и дуьхьал. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнга элира боху, цуьнан урс хьакъахьа, хьол тӀехь кхин цхьанне мегар яц хьуна аьлла. То есть, и хан кхачаза йолуш йолу хӀума юй, иза йийчи цхьанне тӀера къобал хир яц и боху. Цундела гӀурбан урс вай хьокхучу хенахь, и юьйш йолу хӀуманна шен хан кхаьчча хила езаш ю иза. ШарӀо билгалйина йолу ханна кхаьчча хила езаш ю иза. ТӀаккха эмкал вайн ма хаьара, вайн гӀурба дуьйцучу хенахь хийла дуьйцуш хаза хеза хӀара хабар, эмкал 5 шо кхаьчча дуьзна хила езаш ю, тӀаккха бежана иза 2 шо кхаьчча, 2 шо дуьзна хила езаш ю иза. ТӀаккха хӀара газа ахь юьйш елахь, иза 2 шо дуьзна хила езаш ю. ТӀаккха шо цига дуьйцуш дерг до григорианский календарьций дац, лунный календарьца вай ягар еш йолу хан юй, цуьнций ду иза. ТӀаккха уьстагӀа шо кхаьчча хила безаш бу. Буьйш болу уьстагӀа иза 1 шо дуьзна хила безаш бу. ТӀаккха вай дуьйцуш долу, вай жайнашкахь и билгал ма-дарра, ШафиӀи мазхӀабехь билгал ма-дарра, вайна фикъхӀ ахькамаш дешна дуьйцучу хенахь цигахь билгалдинарг юкъа хенаш ю-кх уьш. ТӀаккха МутӀарриф бохучо элира боху, Ӏамирах лаьцна дийцина, Ӏанил Барра, оцу Барраах дийцира, قال النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «من ذبح بعد الصلاة تم نسكه». Ламаз динчул тӀаьхьа урс хьаькхна волчо, цуьнан и нусук кхочуш хилла хьуна боху. И гӀурба дийр болх цуьнан кхочуш хилла хьуна, «وأصاب سنة المسلمين», бусулба нехан суннат кхочушдина хьуна цо боху. Оцу хьадисехь вайна билгалдина боху, и кхочуш хила езаш йолу, и нусук кхочуш хуьлуш йолу, юьйш йолу хӀума шен хенехь билгалйина хиларций, тӀаккха и Ӏибадат кхочуш хилархьама, иза ламаз динчул тӀаьхьа ян езаш хилар билгал хуьлу цунах боху. Цул хьалхара и нисделлехь, иза жижиг ду иза, хьайн цӀахь даа йиш йолуш долуш, амма гӀурбанах цуьнах хӀума хир дац хьуна боху. Масала, Ӏийд ламазе хьавале, ахь урс хьаькхна хӀума йийнехь, юха Ӏийд ламаз деш, ахь дойъур дерг, ну, мел дукха хилийтахь цхьа сахьт хан, масалан. Ӏийд деш цхьа сахьт дойъу-кх вай. И разница цхьа сахьт бен ма яций оцу юккъахь. ТӀаккха ахь Ӏийд дале, масалан, тоьлла болу уьстагӀ бетар ло ахь, хӀинца хӀара вай билгалйина йолу хенаш ярий, шо кхаьчча хила езий, 2 шо кхаьчча хила езий бохуш билгалйина йолу и хенаш оцу юьйш йолу хӀуманна, цул лакхара хила мегар дац аьлла билгалйина ю уьш. Амма цул лакхара хила йиш йолуш ю. ТӀаккха дегӀ кхидерг ду хьуна, цуьнан 3 шо далахь, 4 шо далахь, масалан, кхин тоьлла хила тарло кхин иза. Ахь тоьлларг Ӏийд дале йий, масалан. Ӏийд динчул тӀаьхьа ахь юьйр ерг дегӀан шен къона хилар бахьана долуш, нийсса 2 шо кхаьчча, шо кхаьчча, эмкалех елахь, 5 шо кхаьчча, масалан, елахь, и етар ло кхин ахь, цул хьалха йинчул а эшаме йолуш, къобал хир ерг муьлха ю ахь царах? Хенан жима йолуш, дегӀана вукхучул а тоьлла, хьалха йинчул а эшна елахь, ламаз динчул тӀаьхьа йинарг тоьлуш хир ю хьан. Ахь гӀурба дуй, иза кхочуша ламаз динчул тӀаьхьа ахь и дехьа хир ю хьан. ХӀунда аьлча и бен кхин разница я ма яций цигахь. ХӀоккхахь урс хьокхуш ду ахь, эццахь урс хьокхуш ду ахь, хӀоккхахь юьйш ерг хьайба ю ахь, догахь юьйш ерг хьайба ю ахь. ХӀунда ю оьшуш яьлла аьлчи, цо билгалдоккхуш дерг хӀун ду? По логике вещей цхьаъ ма дай иза. ТӀаккха вай хьекъалш дуьсчий, массо а ма технический вопрос цхьаъ ма дай цигахь. Но къобал хӀара тӀаьхьийнарг бен хӀунда ца хуьлу хьуна аьлчи, шариӀатехь билгал дина долу хӀуманна хьо тӀаьхьавазар цийний хуьлуш ю хьуна и ял. Дала хьайна и хӀума билгал дар цийний, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и муха дина а хьаьжжа, цо и дар цийний ахь и дой, тӀаккха хьуна цо билгалйина йолу ял хир ю. Амма иштта и доцуш, хьо хьайна хетарчу кепара хьо дан гӀортахь, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалам, билгал ма дара, хьайн цӀахь болчарна жижиган кечдийр ду ахь боху. Амма гӀурбанах хьуна цунах цхьа а хӀума хир дац. И санна, масалан, вай деш долу ламаз. Молла кхайкхале, 2 минот бен ма йисийтахь, ламаз хан хила. Муьлхха хан хилийла иза бен дац. Ламаз дикъахь, гӀуно дуьйгӀна хьайн дог-ойла Далла тӀе а йогӀуьйтуш, хир дуй хьан цу ламазах хьуна хӀумма аьлча, цхьа хӀумма хир дац хьуна цунах. ХӀунда аьлча и ламаз ахьа Дала билгал ма-дарра дуьйгӀна, мавкъутан аьлла, шен хен-хенахь де аьлла хьуна и билгал дина а долуш, хьо цул хьалха и деш хилча, хьо мел ледарца велха а воьлхуш ахь и дахь, и ламаз хир дац хьан. ХӀунда аьлча шариӀато хьоьга хан билгалъе боху, хан ларъе боху. И санна долу кхидолу хӀумаш тӀехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и суннат нагахь кхочушдан лууш хьо валахь, Делера хьайна ял езаш хьо валахь, тӀаккха вай оцу элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаьхьа а доьшуш бан беза вай и белхаш, иштта вай дахь, тӀаккха вайна цуьнах кхочуш ял хир ю. Иштта цуьнан суннатех дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу денахь, أنه لا يبدأ أكله боху يوم عيد الأضحى. ГӀурбан урс хьокхучу денахь яа хӀума ца яара цо боху. ТӀаккха хьадис Бурайда ибн Хьусайб ал-Аслами бохучо далийна хьадис ду: كان النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар вара хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, لا يخرج يوم الفطر, марха доссучу денахь ара ца валара и боху, حتى يطعم, хӀума яалц. ولا يطعم يوم الأضحى حتى يصلي. Адхьа денахь, ай, гӀурбан денахь, хӀума ца яара цо боху, ламаз даллалц. Ай, Ӏийд ламаз дуй, и даллалца, тӀаккха цул тӀаьхьа урс хьокхуш йолу хӀуманна урс хьокхий, эцу гӀурбан жижигах тӀаккха оцу декъаха рицкъанах кхетара и боху. Кхечу хьадисехь билгал ма-даллара: لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل. Марха доссу денахь ца водара хьуна и Ӏуьйранна дӀа, ша хӀума яалц, ولا يأكل يوم الأضحى, гӀурбан денахь хӀума ца яара хьуна цо, حتى يرجع, ша юхаверзалц, فيأكل من أضحيته, тӀаккха шен гӀурбанаха цо яалц. Ша кхоллуш йолу хӀума цуьнах цо кхаллалц. فلنحرص على هذا الهدي النبوي, тӀаккха и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъ ларбойла вай боху, ولا تنسوا شعارنا, вай кхайкхам биц ма бе, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.